Ntuj los nag tau ob peb hnub no ces dej loj, yuav thaij tsis me saib ub, ua tsi nyob nrad ub. Nej pom tsis tshwm nrad na, nrad nti nti nrad na, yog tsi ub sawv daws pab qhia thiab ub. Leej twg paub ces pab qhia thiab. Ua cas txawv luaj ua los nag tau ob peb hnub no. Yog dab tsi ua nyob nyob thaij thaij cas cia li pom no. Nws rov qab pom, rov qab pom nrad na. Nej puas pom, sawv daws puas pom nrad qhov dub dub nti nrad na? Ne, ub, dej daj rhuv xwb, txaus ntshai tiag tiag cov phooj ywg. Ua cas lam thaij cas cia li rov qab pom niag dab tsi ntawd. Dej daj rhuv xwb phooj ywg, sawv puas pom tshwm tuaj? Ne, dab tsi nti nti nrad ne? Zoo li rov qab nti nrad sub. Ne, tod nej puas pom? Ub, cov loj luaj li, ntses los yog dab tsi na? Txaus ntshai luaj li. Twg paub ces pab qhia thiab na. Tau luag li. Nyob ib leeg rau qhov no mas tau luag li. Ne, cov zoo ob tug tias. Ub, txaus ntshai luaj li. Saib puas pom tshwm ne, dab tsi ne. Pab qhia thiab nawb, leej twg paub na. Txaus ntshai luaj li na. Ne, nrad ne. Txaus ntshai tiag tiag na. Xyov nws yog nws dab tsi ub, twg paub ces pab me ntub qhia thiab.